Herkese merhabalar sevgili ikinci sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün gerçekten çok önemli. Çevremizde sürekli gördüğümüz ve karşılaştığımız konularla karşınızdayız. Nedir bu? Doğada hayat. Evet, çevremizde bitkiler, hayvanlar, insanlar diye bir sürü şey görüyoruz. Bakalım bunlarla alakalı ne öğreneceğiz? Hemen kalemlerimizi kenara koyalım ve programımıza bir göz atalım. İkinci sınıf Mayıs ayı programı bizler bugün neredeyiz? 30 Mayıs Pazartesi. Doğada hayat saat 16.30, yani tam da şu an değil mi? Doğada hayat konusunu işliyoruz. Evet sevgili ikinci sınıflar. Son hafta ama hala bu programı indirmediyseniz ya da nereden indiriliyor öğretmenim diye soruyorsanız ne yapacaksınız? Açıklamalar kısmına inip oradaki maviş linke tıklayıp güzel bir Mayıs ayı programını indireceksiniz. Ne oluyor bu Mayıs ayı programını indirince? Bizleri daha planlı, düzenli, güzel, eğlenceli bir şekilde takip etme fırsatı yakalayacaksınız. Hemen programı kenara koyalım ve nereye bağlanıyoruz? Utangaç maymuşumuza. Maymuş, hemen açalım senin gözlerini. Tatam. Bitki ve hayvanların yaşama şartlarını, tatam. Bitki ve hayvanların hayatımızdaki önemini öğreniyor olacağız. Kapatalım senin gözlerini. Hemen geçelim nereye? Konumuza. Tonguç Beyciğimiz, sen ne yapıyorsun burada? Elinde çiçeği, yanında kedisi, köpeği. Ne kadar güzel değil mi? Yüksek ihtimal kedisini, köpeğini gezdiriyor. Kırlarda dolaşıyor. Sonrasında belki bir çiçek topladı. Harikasın Tonguç Beyciğimiz. Ne güzel değil mi? Bitkiler, hayvanlar, canlılar, insanlar, aslında hepsini bu görselde, yani konumuzun içeriğini bu görselde görüyor olacağız. Haydi bakalım. Sevgili ikinci sınıflar, evet bir diyelim. Çevremizde gördüğümüz ağaçlar, ormanlar, çiçekler, bitki gruplarını oluşturuyor değil mi? Bitkiler büyüyüp gelişebilmek için uygun ısı, hava ve suya ihtiyaç duyarlar. Evet sevgili ikinci sınıflar, gerçekten uygun ısı çok önemli. Eğer siz onlara çok ısı, çok hava, çok su verirseniz ne olur? Bitkilerimiz solar, ölür. Çok az ısı, çok az hava, çok az su verirseniz yine solar, ölür. Yani uygun ve kararında vermek çok çok önemli. Evimizdeki bitkiler, çiçekler, ağaçlar tohumun veya bitki soğanın çimlenmesiyle oluşuyor. Yani aslında her şeyin bir tohumu var değil mi? Örneğin yediğimiz çileğin, domatesin değil mi? İçerisinde çekirdeklerini görüyorsunuz. Eğer siz o çekirdekleri toprağa ekerseniz ne olacak? Tekrar bir çilek ve domates olacak. Aynı zamanda bazen tohumlarını da yiyoruz, biliyor muydunuz? Toprağa ekilen bitki tohum çimlenir. Çimlenen bitki tohumu topraktan aldığı suyu gövdesine, dallarına, yapraklarına taşıyor. Böylece topraktaki suyla birlikte besinler alan bitki büyür ve gelişir. Bizlere ne olur? Besin kaynakları olur ya. Biliyor muydunuz? Değil mi? Bitkileri çünkü tüketiyoruz değil mi? Çiçekleri yemesek de bir domates yiyoruz, bir salatalık yiyoruz, bir mısır yiyoruz, bir fasulye yiyoruz ya. Evet, tohum büyütelim. Şimdi sevgili ikinci sınıflar, her bitki tohumdan oluşuyor. Yani tohum önce toprağa ekiliyor değil mi? Güzel bir tohum seçiliyor. Öncelikle çimlendirmeye koyuluyor. Sonra çimlenen tohum yavaşça uygun miktarda hava, su ve ışık alan, gerçekten kararında olması çok önemli. Ve bitki büyütmekte biraz da sabır işi, yani onları bekleyeceğiz, sevgimizi katacağız. Zamanla gelişerek büyür, filiz bir hale gelir, yavaşça toprağın yüzüne ne olur? Çimlenerek çıkar. Çimlenerek çıkar. Sonrasında hava, su, ışık ve ısı bitkilerin büyümesi için gereklidir. Bunların yeterli miktarda alan tohum çeşidine göre ağaca, çiçeğe ya da sebzeye dönüşür. Örneğin buradaki neye dönüşmüş? Bir mısıra dönüşmüş değil mi? Harika, yani yenilecek bir besne dönüşmüş. Haydi bakalım. İkinci grup bitkileri anlattık. İki de hayvanlar. Şimdi sevgili ikinci sınıf var. Canlıların büyük bir kısmını hayvanlar oluşturuyor. Biliyor muydunuz bunu da? Hayvanların dış görünüşleri ve yaşadıkları ortam farklı. Bazı hayvanlar karada. Mesela karada ne yaşıyor? Kedi. Bazıları suda. Suda ne yaşar? Balık. Evet, hayvanların bir kısmı yürüyerek, bir kısmı uçarak, çık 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 mesela. Bazıları sürünerek
Yılan mesela hareket ederler. Hayvanlar da bitkiler gibi suya, besne ve havaya ihtiyaç duyar. İnek ve koyun gibi hayvanlar otla, yani eğer otla beslenirse ne diyeceğiz biz bunlara? Otçul, kedi köpek gibi hayvanlar etle beslenirse ne diyeceğiz? Etçil, tavuk, kuş gibi hayvanlar hem etle hem de otla, örneğin insanlar da, biz bunlara ne diyeceğiz? Hepçil diyeceğiz ya. 3 tane önemli kavramımız var burada. Harikasınız. Model soru. Aşağıdaki hayvanların neyle beslendiklerini bulabilir misiniz diyor. Hadi bir bakalım. Köpüş neyi çok sever? Böyle kuyruğunu sallar kemik görürse, değil mi? Çok bayılır. Burada ne var? Bir peynir var. Neye götüreceğiz? Tabii ki de burada fareciğimize götüreceğiz. Bir kedimiz var. Lık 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 ne yapar? Süte içmeye bayılır. Bir ineğimiz var. İnek mü? Neye bayılır? Ot yemeye bayılır. Kurbağa, eğer çok sinek bir arkadaşınız varsa, sinekleri seviyorsanız onları kurbağadan uzak tutun. Ne yapar? Diliyle hemen fırt diye yakalar, sonra tekrar geri çeker böyle. Gerçekten az önceki olduğu gibi çok hızlıdır. Çok da eğlenceli bir görüntü oluyor gerçekten. Haydi bakalım. Etle mi beslenirim, otla mı beslenirim? Evet, burada tatlış bir atımız var. Ot neyle beslenir? İşte saman yer, değil mi? Yulaf yer. Genel olarak otçul. Tavşan havuç yemeyi, çim yemeyi çok sever. Marul yemeye bayılır. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Ot. Köpek genellikle eti çok sever, kemiği çok sever. Yani et yemeye bayılır. Evet, Tonguç Beyciğimiz, yani aslında bir insan ne yer? Hem et hem de ot. Yani biz buna ne diyorduk sevgili ikinci sınıflar? Hepçil, değil mi? Altta tatlış bir jaguarımız var. Jaguar ne yer sevgili ikinci sınıflar? Et yer. Ay çok tatlı me diye bir kuzumuz var. Ne yer kuzu? Ot yer. Aslan ne yer? Et yer. Ayı hem et hem ot yer ya. Balık yer, bal yer. Çok severim de. Ne yapacağız? Yani hepçil, değil mi? Harikasınız. Evet, bu kelimeler, bu kavramlar gerçekten bu konu için çok önemli. Çok da basit, merak etmeyin. Çok da eğlenceli, değil mi? Yıldızlı soru. Aşağıdaki papatyalar içindeki kelimeleri uygun yerlere yerleştirebilir misiniz diyor. Tabii ki de hemen evet diyelim. Bitkilerin ve hayvanların büyüyebilmesi için neye ihtiyaç var? Güneşe ihtiyaçları vardır. Harika. Hava olmadan bitkiler ve insanlar yaşayamazlar. Kim yaşayamaz? Hayvanlar, değil mi? Yani oksijensiz yaşayamayız. Evet sevgili ikinci sınıflar. Örneğin başka bir gezegende yaşayabiliyor muyuz? Hayır. Neden? Dünyada çünkü önemli bir şey var. Nedir o? O da oksijen. Hayvanlar hayatlarını devam ettirebilmek için barınacak bir yere ihtiyaç duyarlar. Evet sevgili ikinci sınıflar, barınma gerçekten çok önemli. Ülkemiz 4 mevsimi yaşıyor. Karı görüyor, yağmuru görüyor, dolu görüyor, sıcağı görüyor, yaprakların dökülmesini görüyor. Yani rüzgarı görüyor, fırtınayı görüyor. Dolayısıyla sokak hayvanları da gerçekten barınacak bir yere ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü olumsuz hava şartlarında yaşayabilmeleri maalesef pek mümkün olmuyor. Dolayısıyla onları barınma ihtiyaçlarında insanlar olarak gözetmeli ve onlara yardım etmeliyiz, değil mi? Bitkiler nerede yetişir? Tabii ki de toprakta yetişir. Aslan, çita, jaguar gibi hayvanlar neyle beslenir? Eti çok severler, değil mi? Etle beslenir. Harika. Çok güzel bir yıldızlı sorumuz oldu gerçekten. Hemen koşalım. Bitki ve hayvanların hayatımızdaki önemi. Yani bitki ve hayvanlar bizim için neden önemli? Haydi bir bakalım. Bitkilerin köklerini, yapraklarını, tohumlarını, meyvelerini yiyerek besleniriz. Yani ne oluyormuş sevgili ikinci sınıflar? Bizlere besin kaynakları oluyor, değil mi? Besin kaynakları oluyorlar. Bitkiler kökleriyle toprak kaymasını engeller ve oksijen kaynağıdır. Yani yaşamamız için çok önemliler. Çok
önemliler. Neden sevgili ikinci sınıflar? Onlar oksijen kaynağı değil mi? Bir fotosentez yapıyorlar ve bize temiz oksijen veriyorlar. Dolayısıyla bitkiler olmazsa olur mu dünyamız? Hayır, kesinlikle olamaz değil mi? Böyle bir şey düşünmesi bile mümkün değil. Bitkiler kökleriyle aynı zamanda toprağın da verimli olmasını sağlıyorlar ve toprağı tutarak ne yapıyorlar aslında? Toprak kaymasını da engelliyorlar. Ne kadar büyük önemleri var değil mi? Hemen kayalım hayvanlara. Hayvanların etinden, sütünden, yumurtasından, derisinden yararlanırız. Dolayısıyla ne oluyor? Yine bizlere besin kaynağı oluyorlar değil mi? Besin kaynağı, süt, bal, yumurta gibi yiyecekler de hayvanlardan elde edilir. Yani yine bitkiler gibi insanların yaşaması için hayvanlar da çok önemli değil mi? Yaşamak için ihtiyaç duyarız değil mi? İhtiyaç duyarız. Harikasınız. Gerçekten bunlar da önemli. Bitkiler, hayvanlar ve insanlar dünyada bir çember değil mi? Hepsi şöyle iç içe geçmiş halkalar. Yani bir olmadan diğeri, diğeri olmadan bir diğeri olamaz. Haydi bakalım. Model soru. Aşağıdaki görsellerdeki hayvanların insanlara yararlı olduğu alanları yazabilir misiniz diyor. Örneğin tavuk bize ne verir? Besin verir değil mi? Yani yumurtasından yararlanırız. Köpek ne yapacak? Bizim dostumuz olacak değil mi? Yani biz ona sevgimizi verecek. O bize sevgisini verecek. Dost olur değil mi? Arkadaş. Evet, çok da sadık olurlar. At taşımacılık için kullanırız değil mi? Taşıma. Bir yerden bir yere yük taşırız. Belki köylerde, kasabalarda çok fazla at ve eşekler kullanılıyor. Koyun yününden yararlanırız. Yününden yararlanırız değil mi? Özellikle böyle tüylü tüylüyse, fazlaysa ne oluyor? Çok fazla yararı dokunuyor. Haydi bakalım. Sonrasında kuş cik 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 ne yapacak cik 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 cik, nasıl olacak, bizlere ne gibi bir katkısı var? O da bizim dostumuz değil mi? Dost ve arkadaş. At ve eşek yine taşıma. Burada da bir hindi diyelim, horoz demeyelim buna. Hindi yine etinden, hindi eti tüketiliyor değil mi? Etinden yararlanıyoruz. Harikasınız. Hemen koşalım nereye? Yıldızlı soruya. Aşağıdaki görsellerden hangilerini hayvanlardan elde ederiz? İşaretleyebilir misiniz diyor. Yumurta neyden elde ederiz? Harikasınız, tavuktan değil mi? Yani işaretliyoruz. Elma ağaçtan, hayvandan değil. Bal arıdan, işaretleyelim. Et inekten, koyundan, koçtan, keçiden. Kiraz ağaçtan. Çilek süt inekten, keçiden, koyundan değil mi? Muz bir ağaç. Balık zaten bir hayvan. Nedir bu? Peynir de sütten. Süt nereden? İnekten. Yani böyle bir devam gerektiren bir söz konusu. Demek ki peynir de hayvanlardan elde ediyoruz. Yani onları yapıyoruz, sütünü. Çok güzel bir yıldızlı soru oldu gerçekten. Bitki ve hayvanların korunması için sorumluluklarımız. Evet, bizler ne yapacağız? Şimdi sevgili ikinci sınıf var. Evimizdeki çiçekleri sulamalıyız değil mi? Onlara uygun ısı, ışık değil mi? Güneş ışığı vereceğiz, besin vereceğiz, su vereceğiz. Evcil hayvanlarımızın bakım ve beslenme ihtiyaçlarını düzenli olarak karşılamalıyız. Çok önemli. Sokak hayvanlarına mama, su bırakmalı ve barınaklar oluşturmalıyız. Neden? Az önce söylemiştik. 4 mevsimi yaşıyoruz ve onlar tek başlarına mama, belki de su bulamayacaklar. Barınak bulamayacaklar. Dolayısıyla çevremizde eğer bakıma muhtaç hayvan, kedi yavrusu, köpek yavrusu varsa ya da kuş varsa mutlaka bakalım. Çevremizdeki bitkileri sulamalı ve onlara bakmalıyız. Sadece evimizdeki değil, çevremizde çok güzel ağaçlar olur, çiçekler olur, bitkiler olur değil mi? Ne yapacağız onlara? Bakacağız. Çevremizdeki süs bitkilerini koparmamalı ve onlara zarar vermemeliyiz. Özellikle onlar mimarlar tarafından, peyzajlar tarafından çok özenli bir şekilde dikiliyor değil mi? Çevremiz güzel gözüksün diye. Eğer biz o bitkileri kopartırsak ne olacak sevgili ikinci sınıflar? Bütün insanların uğraşları boşuna olacak. O bitkiler kopartılacak. Güzel görüntü olmayacak. Dolayısıyla olumsuz. Haydi bakalım, bizler zaten öyle yapmıyoruz.
Mevsimine uygun sebze ve meyve yetiştirelim. Ne dersiniz? Bütün sebze ve meyveler farklı mevsim koşullarında yetişmektedir. Neden? Bizler çünkü 4 mevsimi yaşıyoruz ve çok şanslıyız. Hiç kar yağmamış ülkeler var, biliyor musunuz? Ya, mevsimine uygun sebze ve meyve yılın farklı mevsimlerinde yetiştirilen besin kaynaklarıdır. Bu besin kaynaklarının mevsimine bağlı olarak neler olduğunu şimdi sırasıyla inceleyelim ve öğrenelim diyor. Tonguç Beyciğimiz elini açmış. Haydi Tonguç, öğret bakalım, merak ediyoruz. Şimdi sonbahar ve kış diye ayırdık. Hemen bakalım Tonguç bize nasıl anlatacak. Sonbaharda yetişen farklı birçok meyve bulunmaktadır. Ayva, nar, elma, incir, armut, kestane, üzüm, mandalina. Sebzelerine bakalım. Kereviz, patlıcan, pırasa, domates, karnabahar, ıspanak, havuç, lahana. Kışa geçelim. Kışta daha çok böyle turunçgiller oluyor değil mi? Hasta olduğumuz hatta bol bol yiyoruz. Mandalina, elma, greyfurt, portakal, kestane, kivi, nar. Hemen sebzelerine geçelim. Ispanak, pazı, havuç, kereviz, lahana, turp, balkabağı ve brokoli. Hemen koşalım ilkbahar ve yaza. İlkbaharda meyvede ne görüyoruz? Çilek, limon, elma, çağla, kiraz, dut, erik değil mi? Şimdi olduğu gibi, hatta yaza çok az kaldı. Haziran ayına. Dolayısıyla ne oluyor? Bunları artık tezgahlarda, manavlarda çok sık görüyoruz. İlkbahar sebzeleri: enginar, havuç, bakla, barbunya, patlıcan, kabak, domates ve bezelye görüyoruz. Yaza geçelim. Rengarenk oluyor değil mi manavlar, koyu sular, erikler, kirazlar, karpuzlar, kavunlar, dutlar, üzümler, şeftaliler. Oh, ne kadar zengin ülkemiz değil mi? Yaz sebzeleri: fasulye, patlıcan, mısır, dolmalık biber, bamya, kabak, domates, salatalık. Hatta bu yaz meyveleri kış için sebzeleri alınır, dondurulur. Ne yapılır sevgili ikinci sınıflar? Buzlukta, difrizde ne yapılır? Saklanır. Ne yapılır? Kışa hazırlık yapılır. Model soru: aşağıdaki tabağa yaz meyvelerini ve sebzelerini adlarını yazabilir misiniz diyor. Hemen meyveyi şuraya, sebzelerini şuraya yazalım. Aslında şu an yaz ayına çok yakınız ve manavlarda genelde ne görüyoruz? Erik, kiraz, vişne, çilek, kavun, karpuz görüyoruz. Peki sebze olarak domates değil mi? Çok güzel kokar hatta. Mis gibi. Salatalık, patlıcan, kabak değil mi? Daha da sıralayabiliriz. Harikasınız. Çok rengarenk, çeşitli yaz meyve ve sebzeleri her zaman olduğu gibi şu anda var. Haydi bakalım. Konumuzun özü. Bizler bugün ne öğrendik sevgili ikinci sınıflar? Bitki ve hayvanların yaşama şartlarını, bitki ve hayvanların hayatımızdaki önemini öğrenmiş olduk. Harikasınız. Hemen bir sonraki sayfaya geçmeden önce sizlerin en meraklı beklediği sayfa biliyoruz. Hemen ne yapacağız? Ödevimizi almayı unutmayacağız. Doğada hayat. Hemen geçelim hayat bilgisi kısmına. Evet, ne yaptık? Bitki yetiştirmenin, hayvan beslemenin önemini ve yaşam şartlarını öğrendik. 254, 255, 256. Hemen bakalım 254'e. Koşarak gidiyoruz ve gelmek üzereyiz. Geldik. Yine sol kısımda harika konu anlatımları, yine sağ kısımda da harika sorularla konumuzu daha da güzel bir şekilde pekiştirebilirsiniz. Soru bankamıza bakıyoruz. Her zaman olduğu gibi kaynağımız çok çeşitli değil mi? Yine H24 yani 204'e geçiyoruz. Kitabımızı bitirdik artık değil mi? Çok az kaldı. Konular bitince en güzel şey bizce kitap bitirmek. Ne dersiniz? Sizler de hoşlanıyor musunuz kitaplarınız bitince böyle çözük çözük, böyle tikli tikli, doğru doğru? Hemen bir bakalım, yine bol bol sorularımızla 1-2 sayfa çözerek kolay bir şekilde tekrar edebilirsiniz. Sizleri hiç bekletmeden nereye gidiyoruz sevgili ikinci sınıflar? Şöyle bir gerilim müziği.
Tın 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 tatam. Ödüllü soru. Kış meyvelerine örnekler verebilir misiniz? Bakalım kaç tane vereceksiniz? Hatta şöyle bir kota koyalım. 3'ten fazla meyve örneği istiyoruz. Bakalım hangilerini aklınıza tuttunuz? Evet sevgili 2. sınıflar. Bütün kademeler olduğu gibi sizleri çok seviyoruz. Ödüllü sorumuzu cevaplamayı unutmayın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bye bye.